kelang rapet arat do-an aphan semi aphrangsi neli ahin pen adap kimi kardom pajir-iklo, kardom. Non adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Birta angton pen lang pon-ik sinang. Karbi aphan inut amia abang chonhupak pen tengkhengsi kechorlu lutdet amia aphan abangke nep ingnang longle tik lapen sodak kangsai pi longle tik ke Diphu hithi along abangke kebi kechi aso atum abangke lang-ok jor longlelo pusi hamphang asong atum sodak pen pachini pon. Kedamtang Therin phai 14 arni Diphu Police Station keparlo pon Diphu rongsopi ahithi along inut amia lang-ok kechojordun chot khulat ahemphu abangsi kopi koson pen lone Karbi Lo Charli Asong along klembangphu Sukurin Sing Enghi aphan nopak pen ahir tangrak pen thengkheng dunlo. Nopak pen kethengkheng ahir kangtangrak ajok pensi Sukur Sing Enghi aphan abangke aphu along semi chordun plinlo lapen anung along semi chordun vangvangdetlo. Adung arai kedo atum pen thekdun longsi tongsekot pen Sukur Sing Enghi aphan Diphu Medical College and Hospital along an ponsi selang pon bomlo. Laso alam arjulong pensi Karbi Lo Charli Asong pen chenglok ke-ongdung Karbi arat atum seta aning pungsi Diphu hithi lang-ok kechor akhulat along semi tudam paklo si ihur chudutlo. Laso alam kepangsamdunji aphan pusi Diphu raikom saikhi atum ta adim aklong an pali dunlo. Labangso lang-ok kechor amia aphan abangke nep ingnang longle tik lapen ke sodak pen kangsai pi longle tik ke Diphu hithi along abangke kebi kechi aso atum ke lang-ok jor longlelo pusi Karbi Lo Charli Asong maiphu Mirjeng Kro pen sodak pen pachini pon. Lapen labangso amia aphan abangke trading license kedo-an semi angton pen ingthan vek nangji puta alangli pen puthot pachini ponthu. Pini ke pudam parlo pulote pirthe adang along sitame Holi pulo, Festival of Colors. Halabangso arni kangthir arni si dak Diphu lang-ok kejor ahithi along ma nelitum Karbi Lo Charli Asong Diphu Regional Committee along nelitum abangphu aphan ladak along kedo inut amia alangliphan nopak pen chorvakvakdetlo. Lasi halabangso aputhak abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen kesodak pen pinremlo. La-anchot kalisi, kapinrem chot kalisi, non abangke pini pen abangke la lang-ok ahithi abangke Diphu arlo abangke nelitum hala chomathavek abangphu aphan nepne tiktak ke nelitum ke ingkir klingpo, pangpu ta pangpu longle. Sitame ilitum Karbi atum beha choklem atum do, sitame alanglitum aphan abangke nelitum thoplotji, sitame lam angtang pen dak beha nangkeklem lapen mia atum jasemet pen alanglitum aphan abangke ladak beha bepar abangke nelitum abangke kroikrelo, nel pen nelitum dak ma pini abangke kangkirlo. La lang-ok bepar chot ma mate la Non amat abangke nelitum lang-ok bepar ahithi along masi puchoji, athema alam nangdo ladak pen. Lasi law and order pen sitame jongsi thang kiba positive response longle pulo tangte nelitum kaprek angdeng sitame nelitum ke deng nangkok. Karbi Lo Charli Asong atum pen kehang pon ateng pensi chedondun pensi labangso amia aphan ke nep ingnang longle tik abangke Diphu hithi along semi kebi kechi aso atum abangke lang-ok pajor longledet pu pusi Greater Diphu Bazar Committee amaiphu Bidya Sing Tisso pen pachini pon. Ahoklo, matha un-epin a-incident si pini ke Diphu ok bojar along nangdokok asonlo, neli presidentship la non bojar committee a-presidentship dobom ahut. Lasi neli pini ahokpet abangke neli nonsi West Karbi Anglong pen nangkelelang, nangkele pen KSA atum phone nangkurilo, laso ateng pen nelitum vanglo, dak nangchelanglo, neli hapen nangchi-i chotsi neli ta kevanglo. Jano neli khei a-sentiment pu kedokok ajoine. Amat dak vang pen ilitum Karbi lapen thu Inglongpho KSA along kam klemdunbom regional committee along. Halabangso akorte aphan komane akengsang aso, mia aso si ok achojor abangsi amahang chep vangvangdet apu aphang thululudet pu karjulong abangke ning dukpiklo. Lapen thu labangso akam keklem aputhak pode nelitum bojar committee ahin pen sitame nelitum ke pinremlo. Lapen thu labangso amia kethuvek amia aphan nep longle tik abangke nelitum bojar committee ahin pen sitame lang-ok abojar along abangke mia dukan an abangke neli ta pangpu longle, nelitum bojar committee ahin pen sitame. Lapen thu laso alam abangke nelitum pu KSA atum pen sitame nelitum chingvailo. Lapen thu isi alam ladak isi hini kethom bak do Karbi ok abepari atum halabangso akulat abangke papangpu longji. Sitame bang aso akulat abangke nelitum abang ta labangke non ako abangke bon hetpo. Labangke jok ta, jok le nangpunot labang thu ke kroi un-elo. Labangke nelitum ta chesong pakapo. Athe chelangno dak. Ilitum adim jongsi, ilitum aphan bang nangketheng pulo tangte, ilitum dak pen ha Hojai Lanka ke kosonlo. Pan soselo mati erengso damthupo. Lasi laso sentiment bang nelitum ta do pakka, lapen thu laphan jongsi labangso kengsang aso aphan jongsi nep longle pulo tangte, ladak ke neli jongjong kamatha abangke mo indefinite kebonji aphan ta nelitum bang isi chingvai pon nangkokpo. Athe lapu KSA president apang dak pon tanglo. Laso amonit aphan nep longle tik an abangke nelitum ta labangso ala KSA atum kopima kipu haso atengsi nelitum ta klem unpo. Labangke nelitum ta thang kepudunji alam avelo, athe khei a-sentiment alam do. Jintu kengsang aso a-business abeha aphuthak pisi pu. Kengsang aso a-business abeha abangke dak ke ahokpet abangke chelang damlo pulo tangte ilitum Karbi akhei abangke neli ladak kemesen abeha bepar keklemdun abangke neli theklongkom lang sitame non nangklangbomlo, kadokave ta ilitum ta lason atengsi ilitum ta cherapdunbom nangpo lapen nelitum abangke cherapdunbomlo. Nelitum dak bojar committee ahin pen sitame un an abangke mane a-Karbi jongsi nane angtan dokok sitame angbong an kevangji aphan ta nelitum bor-ipon lapen thu bang aso pulo tangte lata neli ta kekroidunde do. Lapen thu pine de akesung dolo Karbi atum do pulote neli aphan nangthan noi pusi neli pupu. Sitame isi abangke lalo, non ason mane abangke kopilo kepholok titi ahut abangke ilitum a-Karbi atum ta chelangdun phrong iti dokok. Hala ta ne pini ason ta dak a-Karbi atum do-olo nepdun cheklong pulo ta chelangdun phrong. Sitame inut banghini ver apotlo tahai pon mane suhut abangke aphi nelitum danglelo amia abang katlong juilo. Lasi labangso amia aso aphan kenep longji abangke ladak amia a-ok bepari saide. Lasi halaso ok bepari atum aphan ta non nelitum pen abangke pressure pipo, nanglitum chini, nanglitum nahok pen sitame vannot, jongsi van thekthe pulo tangte nanglitum ke nangkai si ke ladak ke beha bepar nangklem un-elo, labangso adim abangke pu abangke nelitum aputhipo. Halaso amia aphan a-license kethak nangji. Labangso amia aphan abangke lake mo pen ta nelitum KSA atum pen ta chingvai-etlo, labang aphan thu ke non tongsekot pen nelitum labangso kiba trading license abang pa-cancel po. Angton si pa-cancel po labangke. Neli ahin pen ta lo, nelitum ta kisuman dak taxation pen abangke nelitum aphan ta arpu nangji pi dopo, lasi nelitum abang continue klempo labangke. Laso amonit aphan kiri abangke. Lasi lahai cancel lo. Lahelo. Labangso alam kelong adai kedovek amia aphan abangke ingnep ingnang ponsi sodak pen kangsai piponvekpo pusi Karbi Anglong DC pen lamchak chipipon. Lapen ke suluk sodak atomon kejapjedetji aphan sitame alangli ahin pen puthot choningri ponthu. মাজ মজিয়াতে এৰাউণ্ড 7:45 এটা অপ্ৰীতিকৰ ঘটনা ঘটি হৈছে। এইটো আমি strongly district administration তৰফৰ পৰা আমি কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু আনআইডেণ্টিফাইড এজন মানুহে আহি পেলাই এজন আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যন এটা হেৰি এজন ল'ৰাক মানে আঘাত কৰিছে, দাৰে আঘাত কৰিছে বুলি আমি গম পাইছোঁ ইতিমধ্যে। কিন্তু এতিয়াও মানে কালপ্ৰিটজন এতিয়া পলাতক অৱস্থাত। অলৰেডি আমাৰ superintendent of police Karbi Anglong তেখেতক অৰ্ডাৰ দিছোঁ যে ইমিডিয়েটলি কালপ্ৰিটজনক এৰেষ্ট কৰিব লাগে আৰু এজ পাৰ ল' তেখেতক মানে আমি একশ্যন ল'ম বুলিকে আমি অলৰেডি অৰ্ডাৰ দিলোঁ। আৰু যিটো পৰিস্থিতি, এইটো লৈ কি আপিল কৰিব তাৰমানে? যিটো এটা চিটুৱেশ্যন। আৰু at the same time বৰ্তমান যি পৰিস্থিতি ডিফু টাউনত চলি আছে, আপোনালোকক সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে শান্তি বজাই ৰাখক আৰু আপোনালোকক এচুৰেঞ্চ দিছোঁ যে আমি কালপ্ৰিটজনক বিচাৰি উলিয়াম আৰু আমি শীঘ্ৰেই তেখেতক মানে আইনভাৱে যিখিনি একশ্যন ল'ব লাগে আমি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ কৰা হ'ব। হৈ যাব। Labangso lang-ok kachechor amia aphan abangke kenep kangnang chot abangke chokchelo. Athe Diphu rongsopi henlo Karbi atum aning kachetheng muchot adimlo. Bonsitame ladak amatsi lahai kebe kecheso atum Karbi atum aphan athengkheng si nopak pen nangchor dak-akdet ke lake lamso kalilo. Lasi lahai kebe kecheso atum abangke la Diphu rongsopi along sitame ili Karbi atum aphan athengkheng ke non chot kalilo. Kedamtang arni sitame lapu lapuson batai batai dotanglo. Lasi lahai kebe kecheso atum aphan abangke ili Karbi atum aphan nangkelang rop ke ladak chot kalilang. Nijang Karbi Anglong Phelangpi along pen sitame ke angtan pen ke abangke kebe kecheso atum si Karbi atum aphan batai batai nangthengkheng anta dotanglo. Lasi lahai kebe kecheso atum aphan ke angton amatsi trading license sitame ingthan pon-edang pusi Angtong Engti pen pachinipon. Ko hithi along amat, dak non ke Karbi Anglong ke rong arak dak lo. Dak atiripi alongsi ilitum ereng kesonang pulotangte along kaprek adim ke chethan thai. Si aphrang ta komane akhalek dolo hala ta kurkusi ilitum aphansi nangthu akarang chorlu dan. Lasi alamthe abangke komatsi kechok, komatsi kechokche halaso alam mathathe aphrang ilitum kechengsi chajuneng abangke kosonsi ebang nangkapapohai ma pu abang. Kechokche komatlo hala abang kalilang. Kosonsi nangpapohai ma pu. Ilitum si dak atiripi pulotangte kechokche le dokok seta nangpepohai heda nangji pulo, aron aphansi chipi nangji pulo. Seta nangpepohaidet pulotangte matha melo, ilitum aphan lake dak nangkelang plot dolo lake. Pulotangte nangkelang plot komantusi dodolo pulotangte aphai kang-ar ahut. Lasi neli mota puelo, Bokajan, lapen dak Diphu hithi angbong amat, lapen anparta Volongkom Aji, Phelangpi, Vothatlangso, lapen ha Chinthong along ta, Chinthong along ta hithi angbongsi. Komane Karbi Hor Araki ahut pu dak ta Nepali atum kechok ketheng ta, itum arjulonglo. Lasi la longpho longthrok adim along ilitum ereng keso adim an sitame athe ke isi kan neli pudam abang la. Konat nat ma ilitum aphai kang-ar ha dak abangke itum ereng solo. Bokajan along areng so abangke lake rat atheklong hurlo, hala dak ke lake monit jongjong kali, nangli pen neli ason kali. Sorkar along keklem abangphu, sorkar along klembom, sorkar ajakong pen akhaki achoi chingchoi dong abang seta areng so dak. Bokajan along. Pi apotlo, Bokajan along ke hithi angbong arjabam dun ta itum pu artingsir, arvi ar-e, ivi aphrang chelang thai ta methang amonit chetheklongle. Komatne inut pini bikok chingthang lok bang dui, inut banghini dui, lan dei. Lasi konat nat ma ilitum aphai kang-ar hala dak abang ereng solo. Laso apotsi neli pu abangke non dak pini chehang jojolo penap dap the-anglo, ingsamri labang kalidet ni. Neli pu abangke lason kepho jokphlotji aphan non dak lang-ok ahithi along. Lam ke ephong kali, ephongni kali apot dak lang-ok ahithi along abangke ilitum amonit si dak ke ok kejor pen chenglok, kadokave ta jorlong thai nangpo. Ako keklem aning hang atum do, pangthek non. Neli pu abangke council pangthek non. Komat mar atumsi business keklem aning hang vekvek ma atum aphan pangthek non. Pangthek ra dak adim pinon pu abang neli ke. Non ke nang dak hithi, dak kula chipi doni pulotangte la-an atangka pinangji, la-an anam pinangji, laso abang siksak dak ti mati. Oh. Lasi ephong si nangli dak lakh pho throk pinangji pute un-e ilitum amonit ke. Lasi nangli installment pinon. Bisar lam dak ipinangji ke nangli lakh thom putangte nangli achiklo nangli en non dak. Nang bang klem unpo ke. Lason avarsai pipon pi putangte mantulo klem unpo ke ante. Avarsai pipon nangpo. Lasi lang-ok ahithi det detlo, pi ri pen chenglo dak pirthe ko-an ma do-an ta methang akul, methang dohet nangpo lake. Lasi amo pen pulo business, business pen ta jasemet ke ajakong chelong-i neli non ha aphrang namsi phuram detpo, East India Company ta dak India nangchari det ningkan 200 kra ta kechengsi ke business nangklem. Company mati. Business nangklem masi dak ningkan 200 chari detlo. Si non ta Diphu hithi punon, Dongmukak hithi punon, Volongkom hithi punon, Vothatlangso hithi punon, Bokajan hithi punon, Jengkha hithi punon, Phelangpi hithi punon, hithi pu adim an abangke ilitum amonit kaita kang-arlo. Hamren along chethan aphrang ke, hithi along ha inglong pen kevang asarpi dak la kerosene agalon anta dak arjung kok longle aphrang ke. La nangdeng, methang adim along masi. Lasi neli kachiningri kangtung abang lahelo, dak hithi kulat along anta emethang amonit aphansi jok thai nangpo. Ako neli pu pini pinpur ingtung, 1953 ningkan 1953 aphi kevang akeche konat mana atum an ke dak business keklemji aron ke avelo. Neli le pu alam kali, aron si pu. 1953 aphi kevang an ke dak trading license kelong nangji aron masi ave. Ti trading license pi do non tai jo. Malo pi ke ante la Vishal aphan malo pi ke. Dak laso Vitum ha aphan malo pi ke. Dak la Reliance Trends aphan malo dak license pi ke. Lake chuning si vang lang. 1953 aphrang tong vang ma latum ke. Isi alam chadu sina. Chelang thai sina. 1953 aphrang vang atum dak business keklem ma ho. Neli pini aron alam si karjulo, neli le karjulo, aron alam si karjulo. Ta 1953 aphi vang atum dak business klem. Pini dak laso Komol Jain atum aphan, pini dak laso Glass Corner aphan si itum ke chu-uphrong nang. Ha? Itum ani marli atum abang footpath along si han jor. Laso Komol Jain atum, Hanuman Bhandar atum abang dak ke pini ke isi ahem arlo si atum hormu hortar kejor. Lahelo ma Karbi Anglong ke. Laso abang la mantulo kangtonpo ke ante. Mantulo kangtonpo ke. Mane chechak phrong nang ma. Mane phophe tik ne, phophe tik abang chechak dunpo pu tong thai ma itum. Phelangpi along chuning herlang. February chiklo. Areng keso, KSA klembangphu atum, song klembangphu atum. Pini nalo atum so kachesong kangtang kring theklong ke. Prathailo ke di, prathailo ke di. Prathailo. Laso kachesong pon arjap un ma netum. Komane asong si keja, komane si kacharipo ajoine si itum ke, itum ining si kave ke di. Lata ingsamri neli si pulo. Ingsamri li lata. Itum ke imethang asong themulang, khei pen de song themulang. Neli aso alam si puji. Song themulang, khei le the kali itum aphan ke. Laso apotsi pena laso aphuthak ta, mo komane asong atum chesong nangjalo tangte dundelo itum ke. Dundelo. Ansi nini pen apar ke itum dundelo. Pena meeting nanghangpo, council pen nanghangpo, itum chingkipo, pini ne nangklempo, jutkok ke la. Roy Bakery. Roy Bakery aphan itum chiklo throk ingkir cheklo. Neliphan ta tangka nangchi-en non pu neliphan ta nangpulo. Mane mana atum chi-en rep rep lo. Ingpu-ak lo. Neli abang a case kejut ta chuning si jut la. Malo chokche ke methang. Bang aphan jong thai ave. Pini Roy Bakery ta chingpu-ak jo. Laso Roy Bakery non chingkir cheng asonte non ke him kethip atum do jo, Elvis ta do. Methang methang mane non pen akimi akimi atum dolo dak. Baking Delights ta dolo. Latum apareng nang. Pulo ingkir ni de ke laso Roy Bakery ke. Methang mane si chokche mati. Methang mane si chokche. Lasi non laso lang-ok hithi lo non sola alam ke dolo pote ingkir chek hangjang nangpo, o Sri Mongol alam nangpudunlo. Choi lo non laso Sri Mongol ke. Itum amun atum sitame piri namdam dak. Neli ke laso Roy Bakery along ke ha ingkirlo pen ke pini arni lang-e jojo namdelang. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Mane nangthek unlong pote neliphan nangpunoi. Neli pini arni ta dak lang-e jojo namdelang halaso arni pen ke. Ta laso a Sri Mongol ingkir neng pulo alomso ingkir cheklo non pini arni ke, ingkir neng pu chehang jo aphi abang ke bang kangkirji kali. Ingdeng hini kim thude. Glass fitting pame, light nang fitting pame, pini kangjangso kali. Daksi itum ke piri to namdam pini. Malo chokche ke emethang amonit. Lasi non pini ilitum aphan nangthu-ak amonit aphan nerchek nangji pu la mangchot an ke chokche. Kemang nangji abang ke dak hithi kulat ar dak kedo-an Diphu hithi along ke emethang amonit atum si klem long thai nang pu matha thip nang. Ilitum paplangdetlo, pulotangte kaphere thai sedetlo, jirlo phirlo le abang ta itum kaphere thai avelo. Lasi lang-ok kali, vo-okdet kali, han an ta lo, an an ta lo, dak pima kejor kelan an ke itum amonit si jor lapen lan long thai nangpo pu abang si kadokave ta matha nang pusi neli ahin pen ke pachinidunlo. Labangso kengsang aso aphan ke non amat nep ingnangsi sodak pen akangsai piponvek nangji pusi Diphu hithi along masi kachesong asai semi dengponphitlo. Lapen labangso kengsang aso aphan ke nep ingnang longle tiki Diphu hithi along kachesong semi ingtonte puta kachesong arat atum pen hang tarampon. We want justice! Justice, justice! আমাৰ দাবী পূৰণ কৰিব লাগিব। লাগিব, লাগিব। আমাৰ দাবী পূৰণ কৰিব লাগিব। লাগিব, লাগিব। We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! People struggle long live! Long live, long live! People struggle long live! Long live, long live! We want justice! Justice, justice! We want justice! Justice, justice! Pini adap abirta abangke la-an pensi kangton pon-iklo. Lasi morning sam birta le puthot chetong pon chilonang, kardom.